Topic pakhat topic kan van kal ta ko lai caan donghnak te ah mino hna lungthin laknak ding caah sawmnak ding caah kan i ralrin awk kan tuah lo dingmi cu zeidah an si? Pakhat kha na van kan share kho maw? Okay. Kan van caw pah dih ko te caan kha van tawi pah cun kan tlangtar kha zeitindah mino hna he kan an thinlung kan lak khawh hna lai ti kha va si ko ca khan zeidah hrial awk ngai a si rua tiah khin Khrihfabu cawlcanghnak ah hin atu kan van chimmi vialte zong kha van tel dih ko a kan mino hna nih khin kan kan mino hna sinah kan nu le pa le hruaitu vialte hna nih hin kan i ralrin ngai in hau tiah ka ruahmi cu Khrihfabu sungah khin zei ruangah dah mino an i rak teltum khawh lo tawn ti ahcun Khrihfabu a thurhnawm ngai khi zei ka ti le respect nak khe a tlau ngai ko cu a ruang cu a ruang tampi ruang a si men lai. Tahchunhnak ah hruaitu hna nih caan kan upat ro ruangah maw asiloah felfai tein Khrihfabu khi tham khi zei ka ti le tuan deuh kan van chimmi pumhnak program kong zong maw felfai tein caan kan upat lonak kong te hna bantuk cun puaipi hrawng khi puaipi cung a caan hmangtu vialte hna nih biakinn chung ah kan tuahmi kha le innchungkhar khar kan nuncan leng le khe aa dan tuk ve tikah khin a caan ahcun mino hna thinlung ah hin nu le pa biakinn kan phat le hnan cah san khi zeipi ngai ah khan an kan rel lo ko cu. Cun a biakinn ah kan phan a khuai ah ka sa Bible study ka tuah tiah thatho ngai te i lawm ngai te van chim ding ko man khe zei huaha khan kan rel lo a na biakinn kal biakinn kal te hna cu tiah Bible study ma cu kan i pum ve nan ti khi ti bantuk bia kha a tam tawn. Cucaah cun biakinn a phanmi nangmah le keimah zong nih hin mino hna kan sin an i pum an i tel khawhnak ding ah hin a phan cangmi nu le pa kan thinlung put le kan sining hrimhrim he Khrihfa khi tuzaan thawngṭha kan theihmi vialte hna nih khan khi kan nunnak cio van i check hna usih tiu. Nan kanmah kanmah cio zong he mino dirhmun khin va umter law na phan ve hnga maw ti kha ruah awk um ngai cu. Cucaah cun khi fakpi khin khua kan ruah ngai kha hau te khin ka ruah ahcun a hlei in i capo dan hrimhrim he kan i dang tuk cang, kan kep aa dang ngai mu hruai khi Khrihfabu chungah a rak phan bal lomi kan vun sawm hna an vun phanh caan tete bantuk ah khin mino upa bantuk pastor lila zong nih cun nu le khi upa deuh hruaitu lila nih khin zei ka ti lai an thil hruk dan bantuk maw vuk ti voi khat hnih an i vun tel caan te an sining khe cohlang lo khin soinak bantuk theihternak te hna kan tuan ah khin dok theihternak si lo zei si thideng an an hmual kan phoh hna bantuk kha lo cu khi bantuk nih khin kan hrawh ngai hna tiah ka ruah. Cucaah cun fak deuh khin khua cu kan ruah hau. Kha bantuk aa van tel lomi te kan van khomh chawng hna ah khin zeitindah introduce kan tuah hna lai, zeitindah hmailei ah an i tel khawh ṭhannak dingah zeidah kan chim kan rel lai ti tiang zong khin i ruah kan hau. Tahchunhnak ah kan nih pawl Laitlang le a ṭhangmi te hna kan capo dan le atu kan mino hna capo dan aa khat ti lo cu. Makha tikah kei nih capo ngai in tiah ka van chimmi hna kha anih caah cun khi zeikatila a ngeih rak chia tuk cu. Kha bantuk te hna kha si kan capo dan te hna bantuk kan i chawnhbiak ding te hna tiang zong hin mino kan pehtlaihnak hna tiang tiang zong hin khi i ralrin le tampi kan i ṭhit ding ca um rua ti khin ka ruah ti kha ralrin a hau ngai ti kha ka van ruah fawn. Cun an privacy kong te hna bantuk he hruaitu pa nih hin kan ralrin bak a hau, kan protect bak na a hau. Khi atu ahcun khi pastor te hmanh dok an ngaihchiatnak mu an thilrit khan kan chim ngam lo cu. Zei ruang dah mah cu chim ngam lomi cu youth pastor ka si khawh ti hna khe keimah le keimah zong question ka hal. Mino upa kan sana te hin kan mino hna nih hin kan sinah an ngaihchiatnak an kan hrawm kho lo cu. Mu cu sia cu zeitindah mino upa kan si ṭung e mino kan hruaimi hna hmanh kha bantuk an thilriat an kan ṭhumh khawhnak nun kan ngeih lo si si ahcun ti khe i check lo awk ṭha lo. Cucaah cun khi pastor thawk in hruaitu vialte mino upa zong kan mino hna an phak khawhnak hnga ding caah cun tampi thlen ding le ruah ding cu a tam ngaingai. Hi tuza zong ah hin kan chimmi leng hin chim khan an duh cio ko lai ti khin ka ruah. Mah kha via kha van si ko seh law. Pakhat teng ka van donghter la mu. Tungai i sia pa hlun van chimi pehtlai in kei ka ruah ngaimi Mirang holh in cun belonging an ti le kai tel ve hika hmun hika biakinn ah hin kei zong hi ai tel ve dingmi ka si ko timi belonging timi te khi kan mino hna nih an duh ngaimi khi si. Biakinn khi tel an duh tuk ko, an duh bak an thinlung te nain an van rat chiar paoh ah thawngthanh duh maw kai bia chimmi Khrihfa upa nih maw an bia kha fakfak kha an van tuah hna tikah khan hika hi cu ah keimah kumnak ding si rua lo e timi lungput tu khan an kir ṭhan peng ruangah hin you belong here, hika te hi Jesuh Khrih nih an dawt tuk ruangah misual na si ko na te na sualnak vialte an thenhpiak ko tu Jesuh Khrih um ko ruangah hin ra ko law timi te hi sawmnak he tuah peng hna u sih ti khi ka han van chim ṭhan ka van duh. A ruang cu zeiruang ah dah a cheukhat zong camp te pawl zong kan kalnak ah hin ka hawinu nih ka hawinu pakhat nih voikhat te na ra la maw ti a ka sawm ruangah a rami ka si an ti bak ko. Pumh zong kha ka hawinu nih tete hin ca te a ka kuat le kha tuzan pumh um la hi aw timi te a ka kuat ruangah tu i pumh a rami ka si keimah cu ka huam bak lo timi khi an tampi. Belonging na ra ve la maw ka hin nangmah ca nangmah ca hmunhma um ve ko ṭhutdan nangmah ca kan in chiah piak ko timi te nih hin lungput nih hin mino tampi hi biakinn te a phanh khawh hnga la mah kha vancung pennak hi nangmah ca zong a si ve ko Jesuh Khrih nih na ca hin ṭhutdan an ser piak ve ko timi te lungput hi kan nau le te thinlung kan ronh bak hna kha hau. Mah kha pulpit cung in pastor nih voikhat chim lawng ngah lo Khrihfa upa nu le pa hna zong nih kan chim peng hna ding si i kan chim peng i kan forhfial peng hna ding kha si. Kei cu ka ti peng ko nu le pa nih hin nu le pa nih kan fale te kan inn chung an um chung paoh cu nu le pa rian si i biakinn phatpi kanmah rian a si ko timi te zong hi van chap chih ka van duh. Kha ra i pum ve kal usih biakinn ah kal usih herh ah cu ka pawng ah ṭhu ko Pathian bia kan ngai ṭi hnga tiah hin sawm hna usih amah hawi le kom zong ah khan hawikom ṭha deuhmi zong kha an komhnak ding ah khan chim ve hna usih law fial ve hna usih hi Khrihfabu ah nang zong hmunhma na nei ve ko timi te khi nei hna seh thei hna seh ti khi ka duh. Mah lawng silo mino zong ah khan rian kha phaw ve hna usih Sunday school teacher zong kha rian pe ve hna usih law rian te an neih ahcun biakinn zong kha an phan deuh ve ko la le nunzia kan remh thlom ah hnga lai discipleship nun kan hrawmh hna lai le discipleship kan ser hna lai i mah khan a kalmi si i a hmasa bik ah hi hmunhma hi peng le tlang le ka nu ka pa ai pumh ruangah si lo Jesuh Khrih thisen le a ka tlanhmi ka si ruangah le Khrih nih a ka dawt tuk ruangah hin ka phan ve la timi lungput an neih dingmi te kha hmasa cem ah biapi ko rua tiah ka hin van chim chih ka van duhmi si kai lawm. Pakhat tein ka van et ve ṭhan lai ee. Tuzan thawngṭha zong ah kan theihmi le atu kum tutan civui zong ah kan tlangtar a sami pumkhat sinak kong he pehtlai khan mino hna ngaihchia ngaingai an sinak le ka zoh hna tikah hin ka zaang an fah tawnnak cu nu le pa kan i ṭhencheumi nih hin nu le pa nak nak hin a fak deuhmi mino kan si. Mah kan philh lo bak hau. Nu le pa cu duh paoh hin a khua khua zong hin kan i ṭhen men ko lai. Khrihfabu pi zong ha a poi lo cu ti khin khua kan khang lai kan rel men ko lai nate hin kan mino hna aa daw tuk cangmi Khrihfabu khat a khuai ah cawng ṭi Bible study a kai ṭi hmun khat te a um ṭimi nu le pa zeimaw zeimaw ruang khi dirhmun bantuk maw position bantuk tuk le sin lungtlin lonak khi thil hme te ruang bantuk a bu te hna kan i vun ṭhen le kan thinlung aa ṭhen cheumi nih khin mino a kan ṭhen ve tikah khan mak hrim kha celh um lo kha bantuk ṭhennak a si tikah cun dah Khrihfabu rat can zuam ti lai. Makhakha tuzan thawngṭha kan theihmi thawng atutan kan tlangtar zong ah hin mahe minu le pa ca le Khrihfabu ca lawng hrim silo hin mino hna thinlung kan lak khawhnak hnga ding cah hin pumkhat kan sinak le kan i dawt le tuzan kan theihmi thawngṭha vialte kan i nunpi si ahcun kan mino hna zong biak an rat nuam an ta tuk ko lai cu. Zei ruangah dah biak an rat an rat zuam ti lo ti si ahcun a phanmi nangmah le keimah hrimhrim he kan rawk cang ko cu. Kan rawh tikah cun cu bantuk a rawk cangmi sin cun ahohmanh nih cun aho cu dah a phan zuam ti lai? Khrihfa cu Khrihfa si khi kan sining kha cucu Khrihfa ve ah Khrihfa kan i ta ko na den dakaw mah cucu Khrihfa va pummi si keimah pumpak zong hin an sin va tel kan duh zuam lomi kha a ruang cu um hrimhrim lai cu. Mah kha khua cu kan ruah deuh cu a hau ko ti kha ka van bet ṭhan duh.